oleme jõudnud Gamescomi kõige viimase päevani. Oleme jõudnud Gamescomi kõige viimase päevani. Täna on meil kahjuks poolik päev, aga üritame siiski tuua sellest nii palju teie, nii kui vähegi jaksame. Ma ei jaksa nalja teha. Norbs käskis mul fake tääbida. From all the other companies is that we have our own factory. Actually, there are only two companies in the market that do have their own factories. Most of the other brands would outsource. Liiga nohik, sest mina arvasin, et mu selja taga on Dr. Who tegelane, aga ei näe. Need on hoopis Kölni kristlikud noored. See ongi saanud. Level 1 jätab selleks korraks sellised suured rahvamassid maha ja tuleb tagasi Tallinnasse, kus küll enam vähem sama hulk inimesi on jaotunud oluliselt suurema pindala peale.